Moni nde tayambaso ndi lero dziko ili la mkaka ndi uchi ku USA. Ngani zake amayi awa dzina lawo akuti Margaret Craig. Akhala moyo wawo zaka zonse kugwira ntchito, kulimbikira, kuseva ndalama, anagula nyumba yawo kumakhala nyumba mwaumo. Koma ifa choti akula mwana wawo wamkazi uyu dzina lake Candace Craig nayeso ali ndi ana atatu atsikana. Ananena kuti ndibwera nzakuthandizeni zakusamalani nkupita umakakhala nawo mayi akeyo. Amayi ake azaka 71 akukhala ndi mayi ake aja kuti kuwasamala iti kaya madwala chaniso mayi ake wanali ndi vuto lina lake lomwe amafunika munthu oti adzikhala pafupi kuwathandiza. Koma mu May 2023 amayi aja Margaret anachita notice kunena kuti mwana wawo uyu Candace amabera ndalama. Amangwabera ndalama chani ndi anampanga confront kuti tsono chimene mundibera ndalama chani ndikusungani pakhomo panga ndikudyetsani chilichonse. Akuti ndi anthu aja namba kukangana. Kenako mmodzi mwa ana a Candace mtsikana wa zaka 21 uyu anamva kufuula kuchipinda kwa agogo ake. Anathamanga kuti akaone, anakumana ndi mayi ake a Candace aja pakhomo akumuwuza kuti bwerera usalowe kuchipindako. Nkutseka chitseko. Koma anamuwuza kuti ndikamangidwa iweyo ntchito yako ndiyo samala aziphwako. Kenako after tsiku limodzi mtsikana uja anakanika upirira, ananyamuka nakatsegula chipinda cha agogo ake. Anapeza agogo ake aja atani aphedwa, atavekedwa chiplastiki kumutuku. Iyeyo kwafunsa amayi ake alikhala chete, iweyo ngondithandiza kunena kuti titani titaye thupi la amayiwa. Basi kunyamuka kupita ku shopu kukagula chichenso, kubwerera ku nyumba kwamba kwadula amayi aja. Amayi aketu winayo agogo ake. Kenako kuti kuwatenga kupita panja ku garden kuseri kwayatsa moto, anakagula sopetulo. Koma faiti moto unabuka kwambiri, maneba samadziwa kuti kukuyatsidwa chani kunali mpanda. Amangoona chimoto ndi anayimba foni kutiko kufaya kuti kuli moto ku nyumba uko. Ndi anadziwa, anamva afaya aja, anachosapo thupi lija msangasanga ndokalibisa nyumba kuzimisa moto. Kwauza afaya aja kuti timangootcha zinyalala. Afaya aja nkubwerera. Kenako anaaduladulanso amayi aja kuona kuti zikuvuta kwambiri kuti atani ataye thupi lawo la amayi akeyo. Ati anakagula seasoning, maspice, kuwathira magaliki, maspice. Ndikutani ndikupita pa chibarbecue kuyamba kuwaotcha pa barbecue, kuwathira maspice kuti anthu asadabwe fungo. Kenako maneba ozolowera, nangasi anthu ena maneba amakhala azolowera kuti amayi awo kuti matani timapatsana moni tsiku lililonse. Anayimba foni ku polisi unena kuti pakhala masiku Margaret sitikumuona amakhala nyumba iyo. Ndi apolisi anapita kumakhala welfare check, anthu akatani akanena kuti wakuti sitikumuona amapita kukangochita check. Anakagogoda anatsekula pa khomo nda Candace aliti kuthandizeni, aliti ufuna mayi anu. Maneba ayimba foni akuti sakuwaona. Ali ayi mayi anga kulibe, it's okay. Ata apolisi anangotsekula iseko kulowa mnyumba, anamva fungo lo nongeka. Ndi nthawi yomweyo nangasi apolisi atamalidziwa fungo limene anamba kuyang'ana nyumba. Atayang'ana pakuona choncho akuona magazi. Kenako matumba awiri, kuyang'ana nkati ziwalo kupeza chichenso. Kenako kuyang'ana thupi thumba lina akupeza muli mutu wa amayi akeyo. Basi tumba pamene amamanga a Candace kumfunsa mwana wawo uja anaulula chilichonse kunoti zinatere. Ndi Candace wapezeka olakwa pa milandu iwiri, mlandu wokupha amayi ake komanso owononga thupi ndikupanga dispose thupi mwachipongwe. Ndi mwana wakeyo sizidziwika kufa nayenso amamuzenga mlandu okhala involvement yake, koma kangati afuna amuchepetsere chigamulo chifukwa chonena kuti anapereka umboni wonse wa zonse zomwe zinachitika. Izo ndizikuchitika ku USA. Imagine kholo lako munthu maumoti lakulera ndipo likukudyetsa. Anthu ena akusowa makolo, ena akupanga izo. Ndi zikuchitika ku USA. Zikomo kwambiri.